Аилацәажәараҿы Алла Беляева аԥшьгарақәа ҟалҵеит ачымазараҿ ауааԥсыра ирмыхьырц азы ихымԥадатәу апрофилактиказы. Агәабзиарахьчара аспециалистцәа, аизара зхы алазырхәуаз ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рмедицинатә усзуҩцәа ирызцәырҵуаз азҵаарақәа рҭак ҟарҵеит. Урҭ ируакын иахьатәи аҭагылазаашьа иадҳәаланы ашколқәа рҿы акарантин рылаҳәара азҵаара. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, уи азҵаара ашьҭыхра макьана азаацәоуп, избан акәзар, есышықәса ҳазҭагылоу аамҭа ахәҭазы Аԥсны агрипп чымазара зыхьуа рхыԥхьаӡара рацәахоит. Убри аҟнытә, макьаназы аҭагылазаашьа ҷыда ҟамлацт ҳәа азгәалҭеит Аҟәа ақалақь асанитартә ҳақьым хада Алла Беляева. Все заградительные мероприятия были направлены на то, чтобы отодвинуть приход этого гриппа к нам. Мы за это время успели подготовиться. Обычно у нас грипп начинается значительно позже, конец февраля. В этом году он на месяц раньше. Это связано с тем, что первичные очаги появились не там, где обычно. Обычно грипп идёт с Дальнего Востока через Москву, потом поступает на юг России, потом уже мы его привозим к себе. В этом году первичные очаги появились в Грузии и на Украине. Соответственно, мы получили грипп больше, чем на месяц раньше положенного. Нам нужны были эти заградительные мероприятия на той границе для того, чтобы обеспечить себя лабораторными методами исследований. Аилатәара ашьҭахь ҳзыҿцәажәаз Аҟәа ақалақь Ахадара аҵараусбарҭа аиҳабы Людмила Длеиԥҳа дазааҭгылеит ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы асанитартә ҭагылазаашьа ҷыдала ахылаԥшра шаҭаху атәы. Аизара иалахәыз ирыҭан аилыркаа бзиа, ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы иарбан усмҩаԥгатәқәоу, имҩаԥгатәқәоу абри аамҭазы агрипп чымазара анцәырҵ инаркны, нас иара ашәарҭара аԥыххаанӡа. Иахьатәи ҳаицәажәараҿы ахархәара аман иара убас агәабзиарахьчара аминистр иҟаиҵаз адҵа. Ҳара иаҳуалны иҟоу ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы классцыԥхьаӡа, уадацыԥхьаӡа ишахәҭоу аилыргара, ахәыҷқәа ахьыҟоу ауадақәа зегьы аҳауа цқьа ҩналаратәы еиԥш, аԥша ҩнарслатәуп, иахьыхәмаруа, иахьыцәоу ауадақәа рҿы уаҟа адезинфекциатә усқәа мҩаԥгатәуп. Зегь раасҭа ихадароу, згәы бзиам ахәыҷы, хәыҷбаҳчоума, школума, даарымгароуп. Амцашоура змоу, иара убас иеимҳәо ахәыҷқәа, ахәыҷқәа рыдагьы аус зуа ааӡаҩцәа роума, егьи ашкол аҿы арҵаҩцәа роума, зхы бзиамкәа избо аусура ашҟа дмааир иаҳа еиӷьуп, зегьы рзын, иара изынгьы, иааикәыршан иҟоу рзыҳәангьы. Ус еиԥш иҟоу адҵа рыдҵоуп амедеиҳәшьацәа, уи гәарҭалароуп. Людмила Адлеиԥҳа иара убас иазгәалҭеит ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҿы аамҭала ишаанкылахо ауаа рацәа злахәу акультуратәи аспорттәи аусмҩаԥгатәқәа.